Maura na bagong taon ang masabat sa 2025 sigun sa weather forecast kan Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Sigun sa PAGASA, ang shoreline amihan as an intertropical convergence zone ang nagpapauran sa Bicol region na posibleng mamatean sundo sa aga Disyembre 31. Bali, ngunyan na daw po maapektuhan itong malaking bahagi ng Bicol region, pagbilang dito Albay at Sorsogon nitong naapektuhan nitong intertropical convergence zone. Yung sa mga bandang paan, Bicol region such as yung Camarines Norte and Catanduanes ay naapektuhan naman itong shear line. So, yung mga effects nitong mga weather system na ito ay merong mga kalat-kalat na pag-uuran ang unyang aldaw po na mararanasan. Para sa residenteng si Nanay Marife, bako naman inibago, haros taon-taon man daapig uuran ang bisperas kan bagong taon. Nasa taon na sa nadaakon paano sa sabaton ang bagong taon. Marauton ko ta na ta. Siyempre, nag-uugma ko ta kita. Kaso, mauranon. Paano kayo kita mag-ugma? So, muya mag-ugma sa luwas na muya magpauran, di magpauran. Abiso kan PAGASA, sa ibong kan kasiributan, maging alerto manggiraray urog na tamakusog ang pigbabagsak na uran na posibleng magkausa ng landslide, lahar flow asin pagbabaha. Ugalion mandaan pagsunod sa mga nananungdan lalo na sa mga oras ng emerhensya nga ni makaibitar sa anuman nakatibaadan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.